Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita dah sampai pada juzuk yang ke-14, sudah setengah dari Al-Quran kita baca, separuh dari Al-Quran kita baca, dan sebahagian kecil saja dari kandungan makna yang terdapat di dalam Al-Quran telah kita pelajari, di mana makna yang luas dalam Al-Quran, ianya boleh kita pelajari di dalam buku-buku tafsir yang banyak ditulis oleh para ulama kita. Siapa yang berkesempatan untuk membaca tafsir, maka sangat digalakkan untuk membacanya. Siapa yang tidak mudah untuk membaca, maka kita boleh hadir, datang dalam banyak kelas-kelas tafsir yang memberikan kepada kita kefahaman yang lebih mendalam terhadap ayat-ayat Al-Quran. Dalam juzuk yang ke-14 ini, kita ada dua surah Al-Quran, surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Juzuk yang ke-14. Surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Surah Al-Hijr, perkataan Al-Hijr, dia merujuk kepada nama satu negeri. Satu negeri yang sekarang berada di sebelah utara Arab Saudi. Satu negeri yang juga dikenal dengan nama Madainus Saleh. Bandar-bandar Nabi Saleh. Negeri yang dulu tempat Nabi Saleh dan kaumnya hidup. Di tempat ini terdapat banyak peninggalan zaman Nabi Saleh. Rasulullah SAW ketika beliau bermusafir dengan para sahabatnya dan melalui tempat ini, Rasulullah SAW berpesan kepada para sahabatnya, janganlah kamu masuk ke negeri yang Allah turunkan azab dahulu kepada mereka, melainkan dalam keadaan kita mengambil pengajaran, dalam keadaan kita menangis. Takut sisa dari azab yang Allah Subhanahu wa taala timpakan dahulu kepada kaum yang diazab itu, Allah Subhanahu wa taala masih kekalkan di dalam tempat itu. Itu yang ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat untuk meminum dari air yang berada di dalam perigi yang ada di tempat itu. Sehingga ketika kita membahas tentang hukum hakam, kita akan jumpai satu pembahasan air yang suci dan mensucikan, tetapi haram untuk kita gunakan bersuci. Perkara ini tidak kita jumpai dalam banyak keadaan, ianya kita jumpai di Hijr. Ianya kita jumpai di
negeri kaum Nabi Saleh. Di sana ada beberapa perigi yang dahulu masih terdapat banyak air di dalam perigi-perigi tersebut, tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang para sahabat untuk mengambil air yang ada di perigi itu. Bahkan dalam perjalanan itu yang dilalui antara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, sebelum Rasulullah sampai ke tempat itu sudah ada beberapa orang sahabat yang lebih dahulu sampai. Dan mereka, karena belum mendengar peringatan dari Nabi SAW, mereka mengambil air dari perigi yang ada di kampung itu, di negeri itu. Kemudian mereka isi tempat-tempat minum mereka, dan mereka ambil air untuk mereka buat tepung roti. Untuk mereka campur dengan makanan yang mereka akan masak dalam perjalanan itu. Maka kemudian Rasulullah SAW perintahkan kepada para sahabat buang balik air itu. Apa yang sudah ditampung di dalam tempat-tempat air mereka diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk dibuang balik. Dan makanan tadi yang sudah bercampur dengan air tadi Rasulullah SAW perintahkan untuk diberikan makan kepada binatang mereka, unta mereka yang dijadikan kendaraan dalam perjalanan tadi. Al-Hijr. Adapun An-Nahl, kita semua tahu An-Nahl ianya bermaksud lebah. Maka dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala ada berbicara tentang lebah dan ada sesuatu yang disebutkan di dalam ayat di dalam surah An-Nahl ini, sesuatu yang disukai oleh para istri di kalangan masyarakat Melayu, yaitu madu yang tidak membuat hancur rumah tangga, madu dari lebah. Ini kita akan jumpai nanti di dalam surah An-Nahl. Dalam surah ini, dalam dua surah ini akan kita jumpai banyak pengajaran. Dalam dua surah ini akan kita jumpai banyak pengajaran, tapi ianya nanti kita ringkaskan dalam dua surah ini menjadi 1, 2, 3, 4, 5. 5 pengajaran. 5 pengajaran dari surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Sebelum masuk kepada pengajaran itu, saya meminta kepada tuan-tuan, puan-puan, abang-abang, kakak-kakak yang hadir dalam kelas ini, dalam majelis ilmu ini, untuk membuka surah Al-Hijr ayat yang ke-9. Surah Al-Hijr ayat 9. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Al-Qur'an, peringatan ini, dan kami yang akan memeliharanya. Allah Subhanahu wa taala memelihara Al-Qur'an. Sehingga Al-Qur'an yang ada pada kita sekarang, kita yakini 100% adalah Al-Qur'an yang dulu Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ianya berbeza dengan kitab-kitab suci yang terdahulu, di mana Taurat yang ada pada orang-orang Yahudi sekarang, kita tidak meyakini 100% adalah Taurat yang dulu Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala pelihara Al-Qur'an? Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak pelihara kitab-kitab terdahulu? Seperti yang kita telah sampaikan dahulu, di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala tidak memelihara kitab-kitab terdahulu seperti kitab Taurat misalnya, karena nabi-nabi di kalangan Bani Israel mereka memiliki tugasan untuk mengembalikan umat kepada ajaran asal yang dulu dibawa oleh Nabi Musa. Maka setiap masa akan ada nabi baharu yang akan mengembalikan Bani Israel kepada ajaran asal. Sehingga jika ada penyimpangan, nabi tersebut boleh meluruskan apa yang tidak lurus.
Jika ada kesilapan, ada kesalahan, Nabi tersebut boleh membetulkannya. Tetapi Al-Quran diturunkan bagi Nabi yang terakhir, di mana la nabiyya ba'dah, tiada Nabi selepas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak akan ada lagi Nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan untuk meluruskan umat manusia dari penyimpangan yang boleh terjadi, dari penyimpangan yang mungkin terjadi. Tidak ada lagi Nabi yang akan membetulkan jika ada kekeliruan pada kitab suci Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa taala pelihara kesucian, keutuhan Al-Quran sejak ianya diturunkan sampai ianya dikembalikan kepada Allah pada hari kiamat nanti. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memelihara Al-Quran? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga keutuhan Al-Quran sehingga Al-Quran yang ada pada kita sekarang betul 100% apa yang dulu diturunkan Jibril kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana Al-Quran ini boleh sampai kepada kita? Bagaimana kita boleh mengatakan bahwa semua yang ada di dalam Al-Quran ini adalah dahulu diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Bukankah ia telah lebih dari 1000 tahun? Tak mustahilkah ada orang menambahkan, mengurangkan? Bukankah jika kita menambahkan satu huruf, satu perkataan pada satu buku, orang tak akan tahu? Bagaimana pula dengan Al-Quran? Bagaimana pula dengan kemungkinan-kemungkinan dan soalan-soalan seperti itu? Perlu kita ketahui, Al-Quran sampai kepada kita melalui dua jalan. Al-Quran sampai kepada kita melalui dua jalan. Ini jalan yang pertama, ini jalan yang kedua. Dua jalan ini Al-Quran sampai kepada kita. Jalan yang pertama adalah melalui hafalan. Ramai orang hafaz Al-Quran. Sejak masa Rasulullah, generasi bergenerasi sehingga masa kita. Ramai orang yang hafaz Al-Quran. Bahkan setiap orang Muslim, setiap orang Islam, mesti ada ayat-ayat Al-Quran yang dihafal. Kita yang tengah hadir di dalam majelis ini, sebagian dari kita banyak hafal surah-surah Al-Quran. Ada yang hafal surah Al-Waqi'ah, ada yang hafal surah Yasin, ada yang hafal surah Al-Mulk, ada yang hafal surah Ar-Rahman. Ada juga yang hafal surah Al-Kahfi. Tapi sekurang-kurangnya Al-Fatihah hafal, surah-surah pendek kita hafal, dan banyak ayat-ayat Al-Quran yang kita hafal. Tapi kita tahu tidak sedikit di antara ahli keluarga kita, di antara jiran tetangga kita, di antara orang-orang yang kita kenal ataupun kita tidak kenal, yang berada di persekitaran kita, hafal Al-Quran 30 juzuk dari muka surat 1 sampai akhir. Di mana apabila dia sholat, apabila dia membaca Al-Quran, dia tidak perlu melihat kepada apa yang tertulis. Semua sudah dia pindahkan ke dalam dada. Semua dia sudah pindahkan ke dalam hati. Semua dapat dia baca tanpa perlu melihat. Dan perkara ini sudah
turun-temurun terjadi sejak masa Rasulullah SAW sehingga masa kita sekarang. Mereka lah di antara bahagian orang yang Allah Subhanahu wa taala lantik, orang wa taala jadikan sebagai penjaga kitab suci. Orang-orang yang menjadi pemelihara Al-Qur'an. Al-Qur'an mereka pelihara di dalam dada-dada mereka. Sehingga seandainya semua kitab suci Al-Qur'an yang ada pada kita sekarang diambil oleh orang-orang musyrik, kemudian dibakar, dilupuskan, maka dengan mudah umat Islam boleh menulis kembali Al-Quran kerana ada ratusan ribu jutaan umat manusia, orang yang beriman yang hafal Al-Quran. Tetapi bukan saja seperti itu, lebih dari itu. Dalam banyak pusat, dalam kebanyakan pusat-pusat menghafal Al-Quran dan pengajaran Al-Quran, mereka akan diajarkan untuk bukan saja menghafal Al-Quran, tetapi mempelajari dari mana riwayat Al-Quran itu mereka dapatkan. Maka mereka juga pelajari salah sila periwayatan Al-Quran dari dia yang tengah belajar kepada gurunya, sehingga generasi bergenerasi sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga inilah jalan yang pertama Al-Quran boleh sampai kepada kita melalui hafazan, melalui hafalan. Dan jalan yang kedua, Al-Quran sampai kepada kita adalah melalui tulisan. Allah pelihara Al-Quran melalui hafalan dan melalui tulisan yang dilakukan oleh umat Islam. Bagaimana sejarah penulisan Al-Quran? Jika kita pelajari, tentunya Al-Quran pada masa Rasulullah SAW, ianya tidak ditulis seperti bentuk penulisan yang kita biasa gunakan sekarang. Siapa yang pergi umroh dahulu, pergi haji, dia akan dihadiahkan satu naskah Al-Quran yang dicetak di Madinah. Cantik Al-Qurannya dan tulisannya sangat kemas. Tulisannya sangat kemas, sangat cantik. Kita semua tahu, itu bukan gaya penulisan yang ada pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana sejarah penulisan Al-Quran? Terlebih lagi, dalam pertemuan yang lepas, juga beberapa pertemuan yang lalu, kita sudah sering menegaskan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang tidak boleh membaca dan menulis. Maka bagaimana pula ada tulisan Al-Quran? Banyak di antara kita, untuk sebelum kita masuk ke sana, banyak di antara kita yang bekerja, dan kita terkadang dalam pekerjaan kita memerlukan kita berinteraksi dengan orang asing. Kita memerlukan kita berinteraksi dengan orang asing. Maka, untuk kita berinteraksi dengan orang asing, banyak di antara kita yang pandai bahasa asing. Jika kita berinteraksi dengan orang Inggris, dengan orang yang berbahasa Inggris, mungkin ramai di antara kita yang boleh dengan mudah berbual, berinteraksi, dan menyelesaikan urusan perniagaan, urusan bisnis dengan dia. Tapi bagaimana pula jika kita berjumpa dengan mungkin orang Jepun, dan kita tak faham bahasa Jepun, dia tak faham bahasa Inggris. Maka tidak ada cara, kecuali kita membayar seseorang ataupun meminta tolong kepada seseorang yang pakar dalam bahasa Jepun yang boleh menerjemahkan kepada kita bahasa Jepun itu. Untuk kita boleh mudah berkomunikasi dengan dia. Maka orang yang kita lantik itu, sudah tahu kita syaratnya ada dua. Syarat yang pertama, dia pakar, dia pandai berbahasa Jepun. Dan yang kedua, dia adalah orang yang amanah, tidak menipu. Sebab jika dia pandai bahasa Jepun, bukan bisnis kita yang dia
sampaikan kepada orang Jepun itu, tetapi dia akan masukkan di dalamnya perkara-perkara yang membawa keuntungan kepada dia. Maka kita cari orang yang sudah betul-betul kita percaya untuk melaksanakan tugas ini. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan Al-Quran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lantik sahabat-sahabat yang beliau percaya dan bukan hanya satu. Jika satu orang, mungkin satu boleh lupa. Jika satu orang, mungkin boleh tersilap dalam menulis. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lantik ramai orang. Al-Imam Ibnu Katsir sampai katakan lebih dari 20 orang dilantik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi juru tulis Al-Quran. Orang yang ditugaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menulis Al-Quran. Siapa mereka? Banyak. Di antaranya Abu Bakar, di antaranya Umar, di antaranya Ali bin Abi Thalib, Utsman, di antaranya Al-Mughirah bin Syu'bah, di antaranya Zaid bin Sabit, sahabat-sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang sejak masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditugaskan untuk menulis Al-Quran. Al-Arqam bin Abil Arqam, banyak lagi sahabat-sahabat yang lain, Muawiyah bin Abi Sufyan, mereka dilantik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi juru tulis Al-Quran. Bukan hanya satu. Apa alasannya? Kalau kita tidak percaya dengan kejujuran mereka, maka bukan satu, mereka banyak, maka tuduhan tersebut tidak mungkin kita jatuhkan kepada mereka. Kalaulah mereka salah, bukan satu, maka mustahil mereka salah semua dalam menulis Al-Quran. Maka dilantik banyak orang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan setiap kali diturunkan ayat-ayat Al-Quran, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan bacakan kepada para sahabat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan baca dalam sholat. Rasulullah akan perdengarkan kepada para sahabat dalam majelis ilmu. Selepas itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan panggil juru tulis. Dipanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Rasulullah akan perintahkan tulis ayat ini dan letakkan selepas ayat ini. Maka para sahabat menulis. Di mana mereka menulis pada masa itu? Apa yang biasa, media yang mereka biasa gunakan untuk menulis pada masa itu adalah kulit binatang, kulit kambing, kulit unta yang telah dikeringkan, itu yang biasa mereka gunakan sebagai media untuk menulis. Selepas mereka menulis, Rasulullah akan perintahkan mereka untuk membacanya, untuk memastikan apa yang mereka tulis betul. Jika sudah betul, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan perintahkan mereka untuk menyimpannya. Tapi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Quran yang ditulis oleh para sahabat itu tertulis dalam lembaran-lembaran yang terpisah. Kenapa? Sebab belum lagi ada perintah untuk menyatukan dia dalam satu mushaf, dan belum lagi menjadi satu kebiasaan masyarakat Arab pada masa dahulu, mereka menghimpunkan tulisan dalam satu buku. Maka pada masa Rasulullah, Al-Quran dah sempurna ditulis. Al-Quran sudah sempurna ditulis pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam oleh para sahabat yang dilantik oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi juru tulis. Selain dari mereka yang dilantik, banyak sahabat lain yang juga menulis untuk kegunaan pribadi. Aisyah suruh orang untuk tulis surah-surah tertentu untuk dia baca dalam sholat, untuk kegunaan pribadi. Maka kemudian pada masa selepas kematian Rasulullah, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dilantik menjadi khalifah. Maka para sahabat kemudian di antara perkara yang mereka sepakati adalah menghimpunkan apa yang dulu ditulis pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan disatukan menjadi satu buku. Apa yang ditulis dulu pada masa Rasulullah dicari, dihimpunkan dan dijadikan satu buku.
Tapi satu buku tersebut hanya dipegang oleh khalifah, hanya dipegang oleh pemimpin. Bagaimana dengan rakyat yang lain? Tetap mereka menggunakan metode ini dan tulisan-tulisan pada lembaran-lembaran yang tadi mereka gunakan. Siapa yang ingin menulis surah Al-Baqarah, mereka akan tulis surah Al-Baqarah. Siapa yang ingin menulis surah Al-Kahf, surah Al-Kahfi akan mereka tulis. Tapi kemudian pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu an, ketika umat Islam tengah berada di, seingat saya, di dekat Rusia dalam satu peperangan, umat Islam dari berbagai negeri berhimpun di situ. Dan mereka banyak yang membawa tulisan-tulisan Al-Quran yang mereka tulis sendiri. Dan mereka mulai saling memperhatikan, kenapa ada perbezaan antara tulisan saya dengan tulisan awak? Maka mereka mulai saling menyalahkan. Padahal perbezaan-perbezaan tersebut ada selalunya pada bentuk kaidah penulisan, bukan pada perkataan yang ada di dalam ayat. Sebelum masuk ke situ, saya ingin memberikan satu contoh. Dahulu, Indonesia dijajah oleh Belanda. Dan penulisan yang digunakan di Indonesia pada masa dahulu adalah penulisan yang diajarkan oleh Belanda. Maka, dalam metode penulisan di Indonesia dahulu, berbeza dengan apa yang biasa digunakan oleh masyarakat Indonesia dan Malaysia sekarang. Dulu dalam bahasa Indonesia, yang metode penulisan yang digunakan oleh penjajah Belanda dulu untuk menulis perkataan cinta misalnya, dulu ditulis seperti ini. Dulu ditulis seperti ini. Bagaimana membacanya? Cinta. Bagaimana membaca tulisan ini? Cinta. Ya. Untuk menulis perkataan jarum. Bagaimana membacanya? Jarum. Jarum yang atas cinta. Dalam masyarakat Arab dahulu, ada beberapa metode penulisan yang lebih kurang, jika kita ingin memahaminya, adalah bentuk penulisan seperti ini yang huruf berbeza, tetapi bacaannya adalah sama. Tentunya, kemudian selepas itu, tulisan ini tidak lagi digunakan sekarang, tapi dalam buku-buku lama, jika kita beli buku-buku lama, maka kita masih akan jumpai metode penulisan seperti ini. Kembali kepada Al-Quran. Dalam bahasa Arab dulu, mereka sudah banyak yang khususnya selepas masa Rasulullah SAW, ketika Rasulullah SAW sangat galakkan umatnya untuk belajar membaca dan menulis. Maka ada banyak perkataan yang ditulis dengan tulisan yang berbeza. Kita tengok misalnya perkataan salat. Perkataan salat. Yang atas kita baca salah, yang bawah kita baca salah. Antara dua penulisan ini tiada perbezaan dari segi cara membacanya. Tulisannya berbeza. Yang atas ditulis dengan alif, yang bawah ditulis dengan waw. Perkara seperti ini, jika ia terjadi di dalam Al-Quran, maka orang akan bergaduh. Kenapa awak tulis dengan alif? Yang di sini dengan waw. Maka
kebijakan Al-Khalifah Utsman pada masa itu, sebelum terjadinya pertikaian di antara umat Islam berkaitan dengan cara penulisan Al-Quran yang betul, para sahabat bersepakat untuk menyatukan metode penulisan Al-Quran. Menyatukan metode penulisan Al-Quran. Bacaan boleh jadi sama, tapi ketika dulu metode penulisan berbeza, itu yang kemudian oleh Al-Khalifah Utsman bin Affan dan para sahabat yang hidup pada masa itu, mereka satukan metode penulisan menjadi satu bentuk. Metode penulisan ini kita kenal sehingga sekarang dengan nama Rasam Utsmani. Apa maksud Rasam Utsmani? Rasam Utsmani adalah metode penulisan Al-Quran yang digunakan oleh para sahabat pada masa Al-Khalifah Utsman bin Affan radhiyallahu an. Maka dari dua metode penulisan ini, yang digunakan adalah ini. Ini tidak digunakan. Artinya, sesiapa yang ingin menulis Al-Quran, ketika dia menulis perkataan, wa yuqimus shalah atau aqimus shalah, maka perkataan shalah mesti ditulis seperti ini. Dengan waw. Meskipun jika ditulis dengan alif, bacaan dia sama dan makna dia pun tetap sama. Ini yang dinamakan Rasam Utsmani. Maka Al-Quran ditulis pada masa Rasulullah, dihimpunkan menjadi satu buku pada masa Abu Bakar, tapi itu hanya untuk kegunaan simpanan untuk khalifah. Apa yang digunakan oleh umat Islam pada masa itu adalah apa yang mereka tulis sendiri ataupun dituliskan oleh kawan mereka untuk mereka baca dalam dan pelajari dalam kehidupan mereka sehari-hari. Karena terjadi perbezaan huruf-huruf tertentu dalam menulis Al-Quran, maka kebijakan para sahabat yang disepakati pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu adalah mensatukan metode penulisan Al-Quran menjadi satu bentuk, di mana Utsman kemudian menulis bersama dengan memerintahkan para sahabat yang dipimpin oleh Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu untuk memimpin satu kumpulan menulis balik Al-Quran menggunakan satu metode penulisan. Selepas Al-Quran itu sempurna ditulis, maka dibuat salinan yang disebarkan kepada negeri-negeri Islam pada masa itu. Utsman di Madinah, maka satu mushaf Al-Quran dibawa ke Mekah untuk dijadikan sebagai rujukan. Mereka ingin mengkopi Al-Quran. Satu dikirim ke Irak, satu dikirim ke Mesir, satu dikirim ke Yaman, satu dikirim ke negeri-negeri yang lain yang ada pada masa itu, negeri Syam. Maka mereka boleh untuk menulis Al-Quran, ada rujukan metode penulisannya. Dan metode penulisan Al-Quran itu yang generasi bergenerasi. Meskipun berbeza font penulisannya, ada yang cantik seperti Mushaf Madinah ini, ada yang nampak berseni menulisnya, seni khatnya berbeza, tapi huruf tetap sama, ikut kepada huruf yang ditulis oleh Utsman bin Affan, oleh para sahabat pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Itu sejarah penulisan Al-Quran. Maka Al-Quran sampai kepada kita melalui dua jalan, hafalan dan juga tulisan. Dari tulisan ini sampailah kepada kita. Dari hafalan ini sampai juga kepada kita dan sampai banyak kepada ahli keluarga kita, sebagian yang masuk ke pondok tahfiz, hafal Al-Quran, hafal 30 juzuk, hafal 20, hafal 5 juzuk, itu bahagian dari orang-orang yang memelihara keutuhan Al-Quran di dalam hati. Kita memelihara Al-Quran, keutuhan Al-Quran dengan mengekalkan mushaf Al-Quran yang ditulis oleh para sahabat dahulu sejak masa Rasulullah SAW, sehingga disatukan metode penulisannya pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu.
Surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Kita akan masuk terus kepada pengajaran-pengajaran di dalam surah-surah ini, dalam juzuk yang ke-14. Yang pertama, pengajaran yang pertama adalah peringatan terhadap orang-orang yang ingkar. Peringatan kepada orang-orang yang ingkar, ayat 1 sehingga ayat 44. Ayat 1 sehingga ayat 44. Okay. Apa contoh peringatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan di dalam ayat-ayat ini? Ya. Kita ambil contoh, misalnya ada pada ayat yang kedua dengan ayat yang ketiga, surah Al-Hijr. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang-orang yang kafir akan banyak berharap di akhirat nanti seandainya mereka dahulu tunduk kepada perintah Allah. Tapi penyesalan ketika sudah sampai di akhirat sudah tidak ada lagi guna. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u. Maka biarkanlah mereka makan dan ikut kesenangan hati mereka. Wayul hihimul amal. Dan biarkanlah mereka hidup dalam hayalan yang berkepanjangan. Fasawfa ya'lamun. Dan mereka akan tahu. Ayat ini peringatan bagi orang-orang yang kafir dan peringatan kepada kita agar tidak jatuh di dalam kekufuran. Dan ayat ini bukan bermaksud kita tidak diperintahkan untuk berdakwah, untuk menyerukan kebaikan kepada semua umat manusia. Tapi ayat ini menegaskan, apabila seseorang yang sudah diberikan peringatan, tapi dia menolak, maka la ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam agama. Tidak ada paksaan di dalam agama. Dulu Rasulullah dan para sahabat di Madinah hidup berjilan bersama dengan orang-orang Yahudi dan bertahun-tahun mereka hidup dalam keadaan damai sehingga orang-orang Yahudi mengkhianati perjanjian mereka dengan umat Islam. Mereka hidup damai dan dipesan oleh Rasulullah SAW untuk senantiasa hidup dalam kedamaian dan saling menghormati sehingga orang-orang Yahudi mengkhianati perjanjian damai yang mereka lakukan dengan Rasulullah SAW dengan 3 kali pengkhianatan. Pertama, mereka berusaha untuk membunuh Rasulullah SAW ketika Rasulullah melintas melalui perkampungan mereka. Mereka hentamkan dengan batu dari tempat yang tinggi, namun tak terkena kepada Rasulullah SAW. Terkena seorang sahabat dan sahabat itu mati. Lalu orang-orang Yahudi yang melakukan perbuatan ini, mereka lari keluar dari Madinah sebab takut terhadap hukuman yang akan diberikan oleh Rasulullah SAW kepada mereka. Yang kedua, juga melanggar perjanjian damai dengan mengganggu seorang perempuan muslimah yang tengah pergi berbelanja, beli barang kemas di tempat mereka. Seorang perempuan muslimah tengah beli belah barang kemas. Mereka ikat kainnya sehingga ketika bangun terbuka pakaiannya, maka perkara tersebut adalah pelanggaran terhadap kemuliaan, kehormatan yang mesti saling dijaga di dalam masyarakat Madinah. Maka Rasulullah SAW halau golongan yang melakukan perkara ini. Dan yang ketiga, mereka berkhianat ketika terjadi perang Khandaq, perang yang Rasulullah dan para sahabat membuat parit. Ketika musuh berada di dalam satu kawasan,
orang-orang Yahudi sudah bersedia untuk mengkhianati perjanjian dan menghentam umat Islam dari belakang. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil apa kebijakan yang perlu. Maka keputusannya adalah semua lelaki yang ikut dalam peperangan itu untuk berkhianat, yang pegang senjata, semua dihukum mati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengkhianatan dengan bentuk yang paling tertinggi, ingin mengangkat senjata terhadap umat Islam yang hidup bersama mereka damai bertahun-tahun tanpa apapun kesilapan, hanya kerana musuh tengah menyerang dari sana. Inilah kesempatan mereka untuk menyerang umat Islam, satu pengkhianatan yang besar yang menyebabkan mereka dihukum dengan hukuman yang terbesar, yaitu hukuman mati. Itu peringatan dari Rasulullah diberikan kepada manusia, la ikraha fid din, tidak ada paksaan di dalam agama. Perkara yang kedua, pengajaran yang kedua di dalam surah ini adalah berkaitan dengan balasan bagi orang-orang yang beriman. Balasan untuk orang-orang yang beriman mulai dari ayat, maaf, bukan 114 ini, ayat 44. Bukan 144, ayat 1 sehingga ayat 44. Ke di sini pula mulai dari ayat 45 hingga ayat 48. Balasan bagi orang yang beriman. Apa yang disebutkan di dalam ayat ini, ayat 45, boleh kita tengok. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Innal muttaqin, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa. Fi jannat, mereka berada di dalam surga-surga, taman-taman. Wa uyun, dan mata-mata air. Dulu ada soalan, kenapa sentiasa disebutkan di dalam surga, perkataan sungai dan mata air. Kita telah memberikan jawaban bahwa Allah Subhanahu wa taala ketika menjanjikan surga kepada kita, Allah menjanjikan perkara yang kita anggap indah, perkara yang kita kenal. Pada hakikatnya apa yang ada di surga tak pernah dilihat oleh mata manusia, tak pernah didengar oleh telinga, dan tidak terbayangkan. Tapi jika kita dijanjikan sesuatu yang kita tidak tahu, maka hati kita kurang tertarik. Hati kita tak tertarik dengan sesuatu yang kita tidak pahami. Jika 20 tahun yang lalu orang disebutkan tentang Wi-Fi, mereka tak faham perkara ini, maka jika kita janjikan sewa rumah saya ada Wi-Fi free, maka dia tidak akan rasa tertarik dengan benda yang dia tidak ketahui itu. Maka Allah Subhanahu wa taala janjikan dalam surga perkara-perkara yang manusia tahu, buah-buahan, rumah, istana, pokok, sungai, minuman, semua perkara yang manusia biasa dengar dalam kehidupan di dunia, agar ada rasa ketertarikan untuk mendapatkan surga. Jika tidak, Allah hanya menjanjikan, masuklah surga, di dalamnya ada benda-benda yang spesial. Apa yang spesial? Nasi goreng pun ada yang spesial. Burger pun ada yang spesial. Apa yang spesial? Tak tahu. Jika spesial, suatu yang istimewa, bukan perkara yang mudah, bukan perkara yang tepat jika kita menjanjikan seseorang. Kita nak berikan hadiah kepada seseorang. Kita ingin berikan hadiah kepada seseorang. Jika dia melakukan sesuatu, awak boleh buat ini, nanti saya berikan hadiah. Dia akan tanya, berapa hadiahnya? Kita ingin mempekerjakan seseorang di syarikat kita. Awak bekerja di syarikat saya, nanti saya berikan gaji spesial. Dia akan tanya, berapa agak-agak nih gajinya? 1.000?
2.000, 10.000, spesial nih, nanti dia berikan burger spesial 5 ringgit, gaji sebulan, marah dia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini perkara yang kedua. Bagi yang ketiga pula, dalam surah Al-Hijr ini, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita pengajaran tentang perintah Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyampaikan semua ajaran agama, apapun rintangannya, apapun halangannya, apapun penghalangnya. Ayat 49 sehingga ayat 99, sehingga akhir surah. Ayat 49 sehingga ayat 99. Maka di dalam perintah-perintah ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengajaran dari kisah nabi-nabi terdahulu. Ada disebutkan kisah Nabi Lut, ada disebutkan tentang kisah Nabi Saleh. Ya. Kisah Nabi Saleh ini yang menjadi nama surah ini, surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr adalah berkaitan dengan nama negeri tempat Nabi Saleh yang disebutkan di ayat 80. Yang disebutkan di dalam ayat yang ke-80. Oke. Perintah Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyampaikan semua ajaran agama apapun rintangannya. Di sini ada dua perkara yang ingin kita sampaikan. Dua perkara. Perkara yang pertama adalah ketika beberapa hari yang lalu ada yang bertanya tentang perbezaan antara Nabi dengan Rasul, kita telah memberikan jawaban bahwa Nabi adalah orang yang mendapatkan berita wahyu dari Allah. Ketika dia mendapatkan wahyu, maka dia terus naik darjah dia menjadi seorang Nabi. Lalu ketika dia diperintahkan untuk menyampaikan wahyu itu kepada orang lain, maka dia naik tingkat, naik darjah menjadi seorang Rasul, seorang utusan. Seorang Rasul mesti mendapatkan wahyu. Tapi ketika mendapatkan wahyu, belum tentu dia dilantik, diperintahkan untuk menyampaikannya kepada orang lain. Boleh jadi tunggu masa dulu. Sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, baru kemudian dia diperintahkan untuk menyampaikan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengalami proses yang lebih kurang seperti ini. Ketika diturunkan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, 5 ayat pertama dalam surah Al-Alaq, Muhammad sekarang pada masa itu dia dilantik menjadi seorang nabi. Kemudian beberapa masa selepas itu, ketika diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah Al-Muddathir dan surah Al-Muzammil, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan peringatan. Maka dia berikan peringatan kepada siapa? Kepada ahli keluarga dia, kepada kawan dia. Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangun dan berikanlah peringatan. Kemudian Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat-ayat Al-Qur'an, di antaranya yang memberikan perintah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan agama ini kepada kaum kerabatnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa anzir ashiratakal aqrabin, dan berikanlah peringatan
kepada kaum kerabatmu. Maka mulai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam secara senyap-senyap, sembunyi-sembunyi berbicara kepada ahli keluarga dia, kepada kaum kerabat dia, menyerukan mereka untuk ikut kepada wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika diturunkan surah Al-Hijr, perintahnya lebih besar lagi. Sampaikan kepada semua. Sampaikan kepada semua. Bukan saja kaum kerabat, jiran tetangga, semua orang yang datang ke Mekah pada masa itu. Sampaikan peristiwa itu. Sampaikan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala wahyukan kepadamu. Maka ini boleh kita tengok di dalam surah Al-Hijr ini. Kita buka ayat ayat 94. Ayat 94. Fasda bima tu'maru wa'arid 'anil musyrikin. Fasda. Lantunkanlah dengan kuat. Sampaikanlah apa yang diperintahkan oleh Allah. Semua ajaran agama sampaikan kepada semua orang. Ini perkara pertama yang ingin kita sampaikan. Maka mulai sejak diturunkan ayat ini, sejak diturunkan surah Al-Hijr kepada Rasulullah SAW, Rasulullah tidak berdakwah senyap-senyap kepada ahli keluarga, kepada kaum kerabat, tetapi dia berdakwah secara terbuka. Bagaimana Rasulullah SAW berdakwah secara terbuka? Jika ada golongan orang yang tengah berhimpun, maka Rasulullah SAW akan datang kepada mereka. Berbicara dengan baik, berbicara dengan sopan, menyampaikan kepada mereka seruan dakwah dan membacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran. Pada masa itu, banyak masyarakat Arab yang datang ke Mekah, sebab mereka memuliakan rumah Allah. Mereka melaksanakan ibadah haji mengikut kepada apa yang diwariskan kepada mereka sejak zaman Nabi Ibrahim dahulu, meskipun dalam bentuk yang sudah banyak penyimpangan. Maka Rasulullah SAW mengambil kesempatan itu untuk bertemu dengan tetamu-tetamu yang datang dari negeri-negeri lain, kampung-kampung lain. Rasulullah SAW mulai menyampaikan dakwah kepada mereka. Masyarakat Madinah banyak yang dulu pergi haji sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Rasulullah mengambil kesempatan ini untuk berdakwah kepada mereka dan banyak yang beriman. Artinya banyak dari masyarakat Madinah yang beriman kepada Rasulullah SAW ketika mereka datang ke Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Mereka adalah generasi pertama umat Islam dari negeri yang jauh dari kelahiran Rasulullah SAW dari Madinah. Maka sejak diturunkan surah Al-Hijr kepada Rasulullah SAW, Rasulullah SAW giat, mantap berdakwah tanpa sembunyikan apapun. Ini perkara pertama. Perkara yang kedua, berasaskan kepada ayat ini, fasda bima tu'mar. Rasulullah diperintahkan untuk kuat menyampaikan semua yang diperintahkan. Maka kita dengan yakin, segala perkara yang wajib dalam agama untuk kita ketahui telah disampaikan dan diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tiada perkara baharu dalam agama yang wajib kita ketahui. Tiada perkara yang baharu dalam agama yang wajib kita ketahui, melainkan apa yang telah diajarkan dulu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun banyak ulama yang menggunakan perkataan wajib, kita wajib mempelajari buku ini, kita wajib menghafal kaidah ini, kita wajib buat ini, itu wajib dalam disiplin sekolah, dalam disiplin ilmu, bukan wajib dalam agama. Misalnya, ya, kalau di sekolah kita diperintahkan, kita wajib hafal ini, kita wajib hafal itu.
Padahal perkara itu tiada dalam Al-Quran, tiada dalam hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kewajiban tersebut mesti dipahami, ini adalah kewajiban yang diperintahkan oleh guru untuk kita menguasai satu disiplin ilmu. Kita masuk dalam kelas tajwid. Kita diperintahkan untuk hafal huruf mad, hafal idgham bi gunna, idgham bila gunna, mad arid li sukun. Ini banyak yang kita diminta untuk hafal. Istilah-istilah itu dulu tak ada pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, meskipun Rasulullah membaca dengan bacaan seperti itu, tapi tidak diistilahkan. Maka ketika dikatakan kita wajib menghafalkan ini, wajib dalam disiplin ilmu. Yang wajib dalam agama, kita baca dengan betul, mengikut kepada ilmu itu. Hafal istilah itu bukan benda yang wajib. Tapi membaca dengan betul, mengikut kepada ilmu tersebut, karena ilmu tajwid adalah ilmu yang diwariskan oleh Nabi kepada para sahabat, generasi demi generasi sampai kepada kita, cara baca Al-Quran yang betul. Bezanya pada masa Rasulullah, pada masa sahabat, belum ada lagi istilah-istilah itu. Sekarang pada masa kita dah banyak sekali istilah-istilah tadi. Demikian juga dalam akidah. Dan banyak dikatakan wajib hafal sifat 20, wajib hafal ini. Itu kewajiban dalam disiplin ilmu. Saya yakin banyak di antara kita jika ditanya apa itu sifat 20, sebutkan. Banyak yang hafal tapi tak faham. Banyak pula yang memang tidak hafal. Adakah dikatakan salah? Jika dalam disiplin ilmu salah, berarti belajarnya belum habis lagi. Belajarnya belum sampai faham, belum sampai hafal. Tapi kalau dalam agama, apa yang Rasulullah SAW perintahkan sebagai benda yang wajib, itu yang wajib dalam agama. Maka tidak berdosa jika kita sampai kita meninggal dunia tak hafal sifat 20. Tapi salah kalau ikut dalam disiplin ilmu itu. Salah dalam disiplin ilmu, wajib dalam disiplin ilmu, bukan wajib di dalam agama. Makanya banyak yang dari 20 tersebut diringkaskan lagi kepada yang lain, diringkaskan lagi. Maknanya itu adalah satu disiplin ilmu, Mereka, para ustadz-ustadz kita, guru-guru kita yang mengatakan wajib hafal, itu wajib dalam disiplin ilmu, bukan wajib di dalam Al-Quran ataupun hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini dengan demikian berakhirlah apa yang ada di dalam juzuk yang ke-14 ini, surah Al-Hijr. Kita akan masuk kepada surah An-Nahl. Surah An-Nahl ianya berbicara tentang dua perkara. Surah An-Nahl ianya berbicara tentang dua perkara. Selesai surah Al-Hijr. Yang atas ini adalah surah Al-Hijr. Ini adalah surah An-Nahl. Surah An-Nahl. Kita boleh buka di sini. Ada dua tema dalam surah ini. Tema yang pertama berkaitan dengan bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur ke atas nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan, mulai dari ayat pertama surah An-Nahl ini, mulai dari ayat pertama sehingga ayat 89. Kebesaran
nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Surah An-Nahl, boleh kita tengok beberapa ayat yang berbicara tentang perkara ini. Kita tengok ayat 68. Surah An-Nahl ayat 68. Kita fokuskan kepada ayat yang berbicara tentang lebah. Ayat 68. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasy syajari wa mimma ya'rishun. Wa auha rabbuka, dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah. Jadikanlah dari bukit-bukit batu itu rumah-rumah untuk kalian, dari pokok dan dari apa yang dibuat oleh manusia. Summa kuli min kulli thamarat, dan makanlah dari buah-buahan. Fasluki subula rabbiki dzulula, dan ikutkanlah apa yang diarahkan oleh Tuhanmu. Yakhruju min butuniha, keluar dari dalam diri, dari dalam perut lebah itu, dari lebah. Syarabun mukhtalifun alwanu, minuman yang berbagai warnanya. Fihi syifa'un linnas, yang di dalamnya terdapat penawar, terdapat syifa bagi manusia. Inna fi dzalika laayatan liqaumi yatafakkarun. Sungguhnya di dalamnya terdapat tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Ini yang kita sebutkan tadi, bahwa dalam surah ini ada satu perkara yang disukai oleh para istri, yaitu madu yang tidak merusak rumah tangga, madu yang berasal dari lebah. Kalau madu yang satu itu kadang banyak yang merajuk, so madu yang ini memang semua sepakat, madu ini ada syifa di dalamnya, madu di sini ada penawar, madu yang ada di dalam ayat ini boleh memberikan penawaran kepada banyak penyakit, dan meminumnya bahagian dari perkara yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ianya satu kenikmatan besar di antara ribuan kenikmatan besar lain, ratusan kenikmatan besar yang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dan perincikan di dalam ayat surah An-Nahl ini, mulai dari ayat pertama sehingga ayat ke-89. Tapi pada apa yang kita pelajari di sini dalam ayat yang berbicara tentang lebah ini, selain dari perkara-perkara yang berkaitan dengan kenikmatan Allah Subhanahu wa taala, ada satu perkara lain lagi. Perkara ini berkaitan dengan ada satu perbezaan pandangan di antara para ulama, di mana ada segelintir, ada sebahagian kecil dari ulama-ulama Islam. Ada yang mengatakan Al-Imam Ibnu Hazm, Al-Imam Al-Qurtubi misalnya, mereka berpandangan, mereka ulama Islam, ulama besar, mereka berpandangan bahwa di antara nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala pilih, ada nabi-nabi dari kalangan perempuan. Sekali lagi, ada ulama yang berpandangan di antara nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala pilih, ada nabi-nabi dari kalangan perempuan. Dan mereka mengatakan di antara perempuan yang menjadi nabi adalah Maryam, ibunda kepada Musa, ibunda kepada Maryam. Itu di antara
perempuan-perempuan yang mereka anggap nabi. Kenapa mereka dikatakan sebagai nabi? Sebab menurut mereka, perempuan-perempuan ini mendapatkan wahyu dari Allah. Perempuan-perempuan ini disebutkan dalam Al-Quran bahwa mereka mendapatkan wahyu dari Allah. Apa contohnya mereka mendapatkan wahyu dari Allah? Malaikat datang kepada mereka dan menyampaikan sesuatu. Itu yang kita baca misalnya dalam surah Maryam. Jibril datang kepada Maryam dan membawa kabar bahwa engkau akan mengandung. Jibril datang kepada Maryam. Wazkur fil kitabi Maryam idzin tabazat min ahliha makanan syarqiyya fattakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Jibril datang kepada Maryam dan mengatakan, aku adalah utusan Allah untuk memberikan berita kepadamu, engkau akan melahirkan seorang anak lelaki yang cerdik. Maka sebagian dari ulama tadi mengatakan malaikat datang kepada Maryam, maka Maryam adalah rasul. Malaikat pun seperti dalam Al-Qur'an wa auhayna ila ummi Musa, dan kami wahyukan kepada ibunda kepada Musa, an ardi'i, susukanlah dia. Maka Allah sebutkan perkataan itu, mewahyukan kepada Nabi Musa, maka mereka membuat kesimpulan ada nabi di kalangan perempuan. Tetapi kebanyakan ulama yang lain, lebih dari 99% ulama Islam yang lain berpandangan nabi hanya Allah pilih dari kalangan lelaki, bukan untuk menghinakan kaum perempuan, tapi masing-masing ada tugasan yang berbeza. Kenapa pula dengan kisah tadi, Maryam, ibunda kepada Musa, dan kisah-kisah lain di dalam Al-Quran, kenapa itu tidak cukup alasan bagi kita untuk mengatakan mereka juga seorang nabi, Maryam juga seorang nabi sebab malaikat datang kepada dia? Maka jawaban yang boleh kita fahami untuk kita tahu bahwa tidak semua orang yang berjumpa dengan malaikat, orang itu akan jadi nabi. Tidak semua orang yang jumpa dengan malaikat, orang itu akan jadi nabi. Contohnya, semua kita yang meninggal dunia berjumpa dengan malaikat maut. Tapi adakah dengan dicabutnya nyawa dia, bertemu dengan malaikat maut, dia jadi nabi? Tidak. Berjumpa dengan malaikat tidak jaminan seorang menjadi nabi. Ketika malaikat datang kepada Ibrahim untuk menyampaikan berita, kabar gembira, istri dia akan mendapatkan anak, istri dia Sarah akan mendapatkan anak. Malaikat tersebut yang datang berjumpa dengan Ibrahim, berjumpa juga dengan istrinya. Tapi semua sepakat, istri kepada Ibrahim bukan nabi. Meskipun berjumpa dengan malaikat dan menjawab soalan malaikat, bertanya kepada malaikat, terjadi perbualan dengan malaikat, tidak jadi nabi. Kemudian yang kedua, perkataan memberikan wahyu di dalam Al-Quran tidak sentiasa bermaksud wahyu seperti yang Allah turunkan kepada para nabi. Wahyu boleh bermaksud ilham. Apa maksud ilham? Bisikan yang dibisikkan oleh malaikat kepada manusia biasa seperti kita untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Perkara-perkara yang dikehendaki oleh Allah. Jika tiba-tiba tengah malam kita rasa seperti dikejutkan orang, kemudian rasa teringin untuk sholat, boleh jadi itu dinamakan sebagai ilham. Jika suatu masa kita seperti ada satu ide yang baik untuk memberikan bantuan kepada semua orang ini, boleh jadi itu adalah ilham. Ilham tidak membuat seseorang menjadi
menjadi nabi. Maka apa yang Allah ilhamkan, wahyukan kepada ibunda Nabi Musa yang disebutkan dalam Al-Quran bukan wahyu, tapi ilham. Sebab dalam ayat yang kita baca pun bunyinya sama seperti itu. Wa auha rabbuka ilan nahli. Dan perkataan auha, makna asal dia memberikan wahyu. Allah wahyukan kepada lebah. Allah wahyukan kepada lebah. Tapi adakah lebah jadi nabi? Sebab Allah sebutkan di sini wa auha rabbuka, dan Tuhan mewahyukan. Tidak. Kita pahami mewahyukan di sini maksudnya mengilhamkan. Allah bisikkan ke dalam diri lebah untuk melakukan perkara itu. Maka lebah melakukan tersebut atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dari masa ke semasa dia tidak akan penat untuk melakukan perkara itu. Dia terus melakukan perkara itu. Meskipun lebah yang ada di ladang, dia tahu lebah madunya akan dicuri. Dia akan tetap berkumpul lagi untuk buat madu lagi. Dicuri lagi oleh manusia, diambil lagi oleh manusia. Dia akan buat lagi. Kenapa dia buat? Wa auha rabbuka, Allah telah mewahyukan kepada dia, atau maksudnya Allah telah mengilhamkan kepada lebah. Ini bagian pertama dalam surah An-Nahl, dan bagian yang akhir dalam surah ini berbicara tentang perintah untuk berbuat baik dan untuk bersyukur. Perbuatan baik dan perintah untuk bersyukur. Ayat 90 sehingga akhir surah An-Nahl, akhir juzuk ke-14 ayat 128. Untuk perintah yang bersyukur, kita boleh tengok dalam banyak ayat yang disebutkan di sini. Misalnya, boleh kita baca di dalam ayat 114, fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyibah, ayat 114. Washkuru ni'matullah, dan bersyukurlah ke atas nikmat Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, jika kamu hanya menghambakan diri kepadanya. Dan kita tutup pembahasan tentang surah An-Nahl ini dengan satu ayat yang ke-90. Kaum lelaki, kebanyakan dari kita hafal ayat ini. Semua hafal ayat ini, sebab ini ayat yang selalu dibaca oleh khatib salat Jumat. Takkan baru 2 bulan tak salat Jumat sudah lupa ayat ini. Semua hafal. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Semua hafal ayat ini. Kenapa semua hafal ayat ini? Karena dalam Jumat, dalam khutbah Jumat, banyak yang mengantuk. Kita sedar banyak yang mengantuk. Tapi jika dengar ayat ini, semua sihat lagi. Sebab ayat ini dijadikan oleh khatib sebagai penutup. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Dengar ayat ini semua segar. Semua sudah tidak mengantuk lagi. Ini adalah ayat untuk menghapus tidur bagi orang-orang yang datang mendengarkan khutbah Jumat. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Sungguhnya Allah memerintahkan untuk berbuat adil. Wal ihsan, dan melakukan ihsan, perbuatan baik. Wa ita'izil qurba, dan memberikan bantuan kepada kaum kerabat. Siapa kaum kerabat? Sama ada kaum kerabat kita ataupun kaum kerabat Nabi. Wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi,
dan menghalang kita dari perkara-perkara yang keji, perkara-perkara yang munkar, dan perkara-perkara yang melampau. Ya'izukum, Allah memberikan peringatan, la'allakum tazakkarun, agar kamu semua ingat. Soalannya adalah, kenapa para khatib membaca ayat ini? Kenapa para khatib membaca ayat ini? Jawabannya adalah, ayat ini mula digalakkan untuk dibaca di dalam khutbah-khutbah Jumat pada masa Al-Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz menjadi khalifah lebih kurang tahun 99 Hijriah sehingga tahun 101. 99 sehingga tahun 101 Hijriah. Semasa dia menjadi khalifah, dia perintahkan para khatib, orang-orang yang memimpin khutbah Jumat, untuk membacakan ayat ini. Kenapa? Sebab sebelum masa Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, banyak khatib yang memasukkan nilai-nilai politik permusuhan di dalam khutbah-khutbah mereka. Maka dalam khutbah mereka, mereka akan memaki musuh mereka. Semoga Allah melaknat ini, semoga Allah melaknat fulan, semoga Allah melaknat fulan. Itu yang menjadi fashion para khatib sebelum masa Umar bin Abdul Aziz, artinya jauh selepas masa sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika dia menjadi khalifah, dia membuat kebijakan. Jangan ucapkan perkara yang buruk dalam khutbah Jumat. Berikanlah peringatan yang betul. Maka ketika dalam masa sebelumnya mereka banyak memaki orang, melaknat orang di dalam khutbah Jumat, ianya digantikan dengan membaca ayat ini. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah suruh kita buat adil, Allah suruh kita buat baik. Melarang kita dari perbuatan keji, mulut kita jangan panas, jangan pedas semacam itu. Ya, maka akan jadi salah jika sekarang orang menyampaikan khutbah Jumat memaki tapi baca ayat ini. Sebab antara makian dia dengan ayat ini perkara yang sangat bercanggah. Wallahu taala a'la wa a'lam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ini adalah bagian akhir dari juzuk yang ke-14. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran. Walafu minkum. Fadhal, saya serahkan kepada Tuan Muhammad Izwan, MC kita. Alhamdulillah Ustaz. Terima kasih Ustaz. InsyaAllah jika ada persoalan boleh diajukan kepada Ustaz. Direct kepada Ustaz jika ada. Adakah nak tanya direct? Boleh unmute mic. Jika tak ada, saya bacakan daripada chat. Ustaz, kenapa ayat-ayat dan surah-surah di dalam Al-Quran tidak disusun mengikut turutan ia diturunkan? Jadi bagaimana ia disusun? Okey. Saya faham soalan ini. Kita tahu ayat pertama yang diturunkan kepada Rasulullah adalah 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. Tapi ianya dalam Al-Quran ada pada bagian-bagian akhir, pada juzuk 30, bukan di bagian pertama. Kenapa? Al-Quran yang ada pada kita sekarang disusun mengikut kepada susunan yang ada di Lauh Mahfuz. Al-Quran, saya akan tulis sedikit. Ini Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Apa Lauh Mahfuz? Satu tempat yang Allah Subhanahu wa taala tulis apa yang Allah kehendaki. Siapa yang boleh ke situ? Tiada sesiapa pun melainkan malaikat yang diizinkan oleh Allah. Al-Quran diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Secara keseluruhan dengan susunan yang sama seperti yang ada pada kita ini. Diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia pada Lailatul Qadar. Kemudian dari langit dunia diturunkan kepada Rasulullah
diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedikit demi sedikit dalam tempo masa lebih kurang 23 tahun. Sedikit demi sedikit dalam tempo masa lebih kurang 23 tahun. Ayat yang pertama diturunkan surah Al-Alaq, ayat 5 ayat yang pertama, ianya diturunkan pada bulan Ramadan ketika Rasulullah berada di dalam Gua Hira. Kemudian sedikit demi sedikit diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengikut kepada keadaan manusia semasa. Jika keadaan manusia pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah memerlukan peringatan tentang kesabaran misalnya, Allah akan turunkan, Allah akan perintahkan Jibril untuk menyampaikan kepada Rasulullah ayat-ayat yang berbicara tentang kesabaran. Jika umat Islam tengah menghadapi peperangan, Rasulullah akan diturunkan ayat yang berbicara tentang peperangan. Jika keadaannya berkaitan dengan rumah tangga, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan diturunkan ayat yang berkaitan dengan rumah tangga. Dan setiap kali diturunkan ayat Al-Quran, Jibril akan memberitahu kepada Rasulullah di mana tempat dia berada pada surah apa selepas ayat apa. Maka susunannya adalah mengikut kepada susunan ini, susunan yang ada dalam Lauh Mahfuz. Tapi penurunannya adalah mengikut kepada keperluan manusia yang tengah menerima dakwah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita contoh sekarang misalnya kita tengah masuk dalam kelas belajar tentang akhlak. Maka dia akan ambil ayat-ayat Al-Quran. Surah buka muka surat ini. Dia tidak akan baca dari surah Al-Fatihah terus masuk surah Al-Baqarah, tidak ikut urutan, tapi ikut kepada keadaan. Maka Utsman bin Affan menyusun Al-Quran berasaskan kepada bukan Utsman, para sahabat. Utsman khalifahnya, yang menyusunnya adalah para sahabat. Para sahabat menyusun Al-Quran berasaskan kepada apa yang dulu Rasulullah ajarkan kepada mereka, susunan yang sama seperti yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan. Baik, jelas. Okay, seterusnya Ustaz, kitab-kitab dahulu diturunkan dalam bahasa apa dan masih adakah tulisan asal yang dibukukan? Okey. Kitab-kitab terdahulu diturunkan dalam bahasa asal kaum mereka. Artinya kalau dalam Taurat, ianya diyakini diturunkan dalam bahasa Hebrew, dalam bahasa yang biasa digunakan oleh Bani Israel pada masa itu. Adapun berkaitan dengan Injil, ini menjadi perbezaan di antara ahli sejarah. Kerana ketidakwujudan Injil asal yang diturunkan oleh Allah dulu kepada Nabi Musa. Kita semua tahu Injil yang ada sekarang adalah ditulis oleh manusia, ditulis oleh orang lain selepas masa Nabi Musa. Saya ada teks Injil dalam bahasa Inggris, di mana di dalam muka surat dalam cover dia tertulis firman Tuhan ditulis dengan warna merah, yang lain berwarna hitam. Maknanya dalam buku tersebut ada yang berwarna hitam, ada yang berwarna merah. Dan dikatakan di situ firman Tuhan ditulis dalam ink warna merah. Jika kita buka, semua hitam. Yang kita jumpai hanya beberapa kalimat yang ditulis dengan warna merah. Mereka sendiri sudah mengakui bahwa apa yang difirmankan oleh Tuhan hanyalah bahagian-bahagian sedikit yang ada dalam kitab suci mereka. Tidak tahu kita ayat-ayat asal yang bahasa asal yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kitab-kitab suci itu, kerana tiada dijumpai sekarang teks-teks yang asal. Baik Ustaz. Seterusnya, Ustaz boleh huraikan ayat 2 surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr ayat yang kedua, kita tengok. Surah Al-Hijr ayat yang kedua. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ayat ini berkaitan dengan keadaan orang-orang kafir di akhirat.
Keadaan orang-orang kafir di akhirat, mereka menyesal. Mereka mengatakan, seandainya saja dulu kami beriman. Seandainya saja dulu kami tunduk ke atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Ini adalah keinginan orang-orang kafir pada hari kiamat agar mereka hidup sebagai orang yang beriman. Maka kita hidup dalam keadaan orang beriman, kita patut bersyukur, kita patut meraihkan kurnia yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita ini dengan kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Seterusnya, bolehkah kita berdoa untuk masuk syurga tanpa hisab? Adakah orang yang akan diizinkan oleh Allah? Semua kita boleh meminta doa itu. Di antara doa yang Rasulullah SAW baca di dalam sholat, Allahumma hasibni hisaba yasira. Allahumma hasibni hisaba yasira. Ya Allah, hisablah aku dengan ringan. Di akhirat nanti ada 3 keadaan manusia. Ada yang tidak dihisab, ada yang dihisab dengan ringan, ada yang dihisab dengan berat. Kita boleh meminta agar dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Allahumma adkhilnil jannata bighairi hisab, atau kita doa dengan bahasa yang kita pahami, ya Allah, masukkanlah kami ke dalam surga tanpa hisab. Perkara ini boleh, dan perkara ini diminta oleh sahabat kepada Rasulullah SAW untuk didoakan. Maka dia adalah doa yang boleh kita baca, boleh kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Sebab prinsipnya bagi kita, apabila kita meminta kepada Allah sesuatu yang tinggi, maka meskipun kita tidak dapat yang tertinggi itu, maka kita dapat juga bahagian lain yang juga mulia. Rasulullah SAW pernah berpesan, "Iza sa'altumullahal jannata fas'aluhul firdausal a'la." Apabila kalian meminta surga kepada Allah, maka mintalah firdaus, surga yang paling tinggi. Karena jika kita tak sampai ke sana, sampai ke surga yang ada di bawah pun kita sudah bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah. Ada lagi ke persoalan? Pak Nan, ada mana Haji Yusnan? Ada ke Haji Yusnan? Nak tanya pasal madu ke? Tak ada Haji Yusnan? Takut madu sebelah. Ada madu sebelah. Jika tak ada persoalan, mungkin kita boleh akhiri kelas kita insyaAllah. Dan jangan lupa untuk pertemuan untuk esok. InsyaAllah kita akhiri pada hari ini. InsyaAllah Ustaz beri kesimpulan untuk kelas hari ini dan seterusnya diakhiri dengan doa insyaAllah. Silakan Ustaz. Okay. Dalam juzuk yang ke-14 ini ada 2 surah Al-Quran, surah Al-Hijr dengan surah An-Nahl. Dan ada beberapa pengajaran yang kita telah bahas. Yang pertama berkaitan dengan peringatan yang Allah berikan kepada orang-orang yang ingkar, balasan untuk orang-orang yang beriman, perintah Allah kepada Rasulullah SAW untuk menyampaikan semua wahyu yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan kepada dia. Maka kita pun semua bersaksi bahwa Rasulullah SAW telah sempurna menyampaikan semua wahyu kepada kita, tidak kurang sedikit pun. Dan surah yang kedua, surah An-Nahl, temanya atau berbicara tentang 2 perkara. Yang pertama tentang besarnya nikmat kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ini, bumi, langit, alam semesta, binatang ternak, dan juga lebah madu yang tadi Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan kepada kita adalah di antara kurnia nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat besar. Dan perkara kedua di dalam surah ini adalah berkaitan dengan perintah untuk melakukan perbuatan baik dan perintah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana dalam ayat yang ke-90 tadi, ayat yang semua kaum lelaki hafal, sebab itu adalah ayat yang dibaca oleh khatib dalam salat Jumat. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kita tutup dengan memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala keberkatan. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين Ya Allah, berikanlah kepada kami kefahaman dalam agama. Ya Allah, berikanlah kepada kami kefahaman dalam agama. Ya Allah, permudahkanlah urusan kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Engkau berikan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah anak-anak kami. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.